paraguayanmiut nunaqsikkima ilisaratikpaat. Paraguay hospitalidad, naturaleza. Nunarpuk kusanartorissuuq inummut tamanut isalaartuugut. Nuuppukkinikkammuukkiappallaanna tamannakikinnatsimaaqaani isiisaaroq isiisarpakkunit illaanerusoq. No estamos acostumbrados a esta hospitalidad. Nunarpuk taanut Mikko kalaallit qanoq unammeriaaseqarnersut nalungilluarpaat. Y la verdad que sí, mucho. Naammertoqartarneranik kalaallit ilisimaternikuvagут tassamik kalaallit arsallaqqittoriussuupput. Buenos que kalaallit nununut allanut unammigaamik kusinerluinnertumik arsariaseqarput. Tassa kalaallit nukittupput. Aap nukittoriussuupput. Kalaallit ilisimaneqaatigaat unamminissaminut piaarsarluartarnertik. Tamaman aamma ilimagaara kalaallit nunaminni unammilernertik pissutialugussuli piaarsarnerusimissaat tassooqaatiisinnaawaa kalaallit sikkortoruussuarmik unammilaasa ellos y creo que van a hacer un muy lindo campeonato. Panammertoqarnaanikinngullermi tassa Argentinami 2016-mi unammersuartoqarnerani Paraguayermiut angusarissаарpallaangillat unammisartunimi torlingoramik kalaalillu fammingerlutik unammisartut uku aperaaka unamminermi uani kikkut ayugaasanersut tamannalu iluamik akisinnaangilaat. Groenlandia tiene a su favor que está en su casa, que es local. kalaallit nunaminni unammigamik illersorteqarluarput kisiat isumaqingilaaq unaminissaat aarnagginerussasoq unamillorsinnaavugut imaluunnik unamminerlussinaavugut. Va a ganar el que cometa menos errores, así de sencillo. Pasaatartikata oqaatigiwaqut maaliarsigaatitsivitsinni pulaartoqartarumaarta unnumana taamaaliorpugut assamiqarsartartut sinnatinnuneersinammisartuisa ilaat pulaartoqalutigut tassaaput inuuyu ortamaan syuhol ama milerutsing tikittuaatsit Sortuuna nuamulkoor tusaariataarlugu nuamulkoorikamoqaluttuimaarput kisiat maangaaperiarut tastuuliatsinnut tassa aataaginnartakuarput paraguayikkut oqaatigerpiarsinnaangila ilumut ayugaasanertit ajersassanertit taanartaan oqaasqarpa Taana oqaatingiva upperivastaarnagunulammileq ayugaassattu attaatuma tukittuneqartugittu illersuorti isinginnaartutaattugi imatuimma oqaaseqarpu imatoqavingikkaluartuni upperivastaangilaangu ayungaanissar ilisnammin paraguaymunamminikuis naame ukiorpaalungorpu kalaatti paraguaymunammimata naluara miilukkut namminikuunangilu kisianni arsartariaasi ippassaq unammisattilut assigisoruissua aatuupis bilistiileqarp taamatunaat prepperiartutik namminkulaniartutik ammaruanamminikun tankiusinnerfikkuuterpiatrikumarparparaguaimunammissaqqatteriarpat siullermik uani panammertoqarnerani kalaattit sungiusartutik Spaniamut angalanikuupput sungiusaqatigikiartort inuuyuk peqataanikuugutit uani sungiusaqatiginermsuu sammineqarpat sammineruat imattoq imminnuataqatiginernisaq angrebspillit taavalu forsvarami qanuuliartassanertut qanani sungiusaasup ilinniarpai kikkusuleqatigilluarsinnaanernersu forsvarami angrebimilu taannananiniarpaa taavalu ataatsimoornissaq tamarmihorlitu ingerlalluanernissaat milerussingu ulluniukunani piaqersimasutut ilaagavit sungu ullaakkut ullukkullusoorp aamuullumikkut ataatsimiinnerm sunguisarnernu peqataasarput ulluukuaqanu piaqersarpigivisigit Eliginnaasuguna misussaangat ussaaksumuusartarpu kissassortualaarlutimerkissatsiktualaarlu taa takskiunerusarpu Paraguayikkut qanuspilistiileqarpat qanuforsvaarissaagut taanakkilertarparput systeemiqartilaarlu taanakkilertarparput mooriaqattaalaarta
арпут пасунарнаажор таскалаалли илеққутоқарарпут сиуллермеерлутик нунунаатанунам меқатаасуник нуяаяасартутик амуллумик таамаалиортарарпо паанимит такусиннаасаарси дипутаантит пингасут qapersimasut taanna ileqqu qanoruna atorneqartartor muusaaranngua тассуна илеққуускалаат наани нунатанунаммисартунингаани ааттарсиннеранит тааматут илеққуулерсимагу тасса унаммеққаараанни исерсимасимагаанни уннуккуани qaperneqartarput эққаамавара 2000 qassimi pammik sassimi viimmertussaassulunsyyimi tiputaanterpassuit isiginnaarpat kapaanaamimi miilukkut amertasoorisuullutik qapeqqat tas ilaatigu ataatsikku amertasuu qapeqqattutik paanaameriasaartarput tasta ileqquuseqqangaarsuarti atuutilernikuuta qanorattarpamilu iluman nyuagiaruttartun qapertaralaartan nuannerpallaarnaa inuuyuk tassa Omakoyanaqtumiamai ameqsangatta tassimaangatta ukimarnukumasiorna amma nuanninnarpuitsarnarpoq kasiama ukuktaava kikkut qapersisuusarpat areagersimasuuni ajorpoq kisian nalungila Andreassikkut qapiisuunerusartut ippassa takusakkamalittumi soortami akutaanikkut aamma akutaanikkuminissoqapiipput akutaani maqsoqaperpaa imaattau miniumaako taa aqalu taatsillu aku qaperpaa umata areagersimasuun soqingilaq kinartiaqapiipput ingersaqinginitsinni nunanaatanu unammisartutsinni kanaallinu qatangutigippassumaqartarpoq soorluuraasmus Larsen Jakob Larsen ilisarisimattuarpagut massakkut maani arsaqatigiipput akutaarni Kreutzmann taamaangusimara Kreutzmann amukku aqatangutigi musaangua Ostermann Syrholm inuuju Ostermann Syrholm arsaqatigitikuusit qanorippa qatangutigiittuni nunanaatanu taamatut unammisartooqatigiinner tassuna eqqartuttattaasarnikuarpusulile immaanunanaattanunammisartunngortata nuannersinnaasortaannasinnattor qatangutigiuttuni unammiaqatigitunnanunaattanunammisartuna tannalu 2016-nimi kisingivarput Argentinamut peqataatitamartuluga immikkuuttarassoriussuutaanna eqqartortarnikuullugu sinnattuunikuusor taanpiliusummerlu meeqarsuussumali aqtaansinnattortaarnikuugu ilaassuna qanunuannimarsuussuna ja piviusungorpoq saastani una eqqartorpappuamma eqqartussamaartutigu nunanaatanu unammisartuussagaani suupiumasaqaataappisnammineq nunanaatanu nunanaatanu unammisartungortoqariaannaanginnami miilu nunanaatanu unammisartuussagaani suunuku pisariaqartut inuttuamma tasimma ukiunaattuusungularsinnaano eoqusornaversaanginnissa eoqutaqalaaniingertaannaq allam qaangertissinnaasaami ila immaa assersuutialuuga initsiut pitartikkan pikkoosarpassukkalaattit ajoqosorsimattunga qaamatimartuninngaguma taingertaanagutissinnaagu taamaammat ukiunaattuusungusarsinnaano inooriaasaqamartorpa taasorulissu taava nukkassarno qaavati inuuju ja takkumidu qaansaaippingautartoiput nukkassarneq massakku angisooriungorniku håndboldsini nukkassartuannarnissaq håndboldserpioritaani takkupingautartoip una nukkassartuarnarnissa uttamaasa apperfinni so håndboldsertussaangikkanni uttu alla nuktimersortuni ma nukkassarneq amaq arpannerusinnaavuq assagingittoruippusorsilataani tartussangaanni simikkunakuaruyusariarpoq tava soortu lorimittarniaranni sukkasoor soornamiam nukittuussuu forsvaarimiatorpissaar Oani nummi unammisartut periarpissaqartuartuusununatsinni nalungilarput sunguusarpissani artaqartuni peqarpisia sineri yammingaanneeraanni soortilisiaamma muusaarangua inuujuttaarmaattusi unammisissaqangikkal uluarpusiorunaatsani angummassimasinnaannis taamatu kalaattik unammeriaatsakkortuun unammisinnaannissaannu nu abataani periarpissaqanerittarmuusaarangua tassoorunalimi nammini nuttuaterputao qanor tunniusimatinginissa uaga aasialli kama ukiumartuqaangiappuiliniaqartuaangertarama tassani immitsиннуалерторуйссууникуугут сумуусаарнissataan pingaartortoruissuuttugut assamiarsaan kippissatsinni lukkassarner taannaamma ukiunikingutterniassuisingi neqangaatsiartarpoq ingamminunanaattu
unammisartut tessertittarput sarningarneri tamaasa taakkulumalinnaqartassaartarput qanoruna ingertasortimikkunuk ittussusaa qasuyaatsusaa taamaattumi ukiukingutti qiliassagaanni assut isinginiarneqartoruissuu taana nukkassarneq sukkassuseq qasuyaassus nu avataani taamatu sunguusarneq qaffasissumittu arsariaasaqarpigiinatigaanni inuuju qanusiinnersuutisaqarpi massakisiginnaartanu tässä fingarutarpoq namminiam tunniusmasistimersornermut tassunga timersornerhorn poltimut ammasornamiammallattimersuutit taava suusarnerava taatimut tan fingaarnerparpaasarpoq nukkassarneq qasuyaallisarneq takku attanissa milu sortaama toqaatsiivat sunguusartuartariaqarneq qanu tammarnerversaarsinnaarput sunguusartuaannar qusuttuta taansoqutiginniitnerput ilaatium pakatsoqaq toortarpoq aamalimmaa sunguusarnerlitsineqartoortartun qanu pigiinnaarneqarsinnaava soqutigilinner sunguusartuaannattagaan maataani nyt taasiakkaatu tässä niittoruissuuq psyykis mentaalimi qaquuna sudorarsunga angersaarmaqasuttunga taunnukkuam nukkissaartaaqarsunga imaluunniamma aperqutaasoruissuuvoq hollitut qanoq kimminukaammattorsinnaatigineq qolfellesskaapi uutkiisissimatortoruissuuarput ataatsikkuummaa nukkissaajaqatigittarmuituita Una ama eqqaalaarusuttugu tassa nunatsinnik assamik aqsartartun aama oqaatinneqartarpoq ataatimoornissaq amigaatigineqartarpoq soorlu ilaavitan markimi unamisartuuput tamanna ilisarnarpoq ja ilisarnartoruissuu una ukiuni imma ataatsiiluani nuummi ataatimoorneringertanneqartoruissuunikuppu taannarimma amigaatigineqalaartartuni allamuunammiaqatigilaarneq amma attaannerusarami soorlu nalungilaaspania meqqamnerput taanna imma Spania muqarsimangittuugunik attatuamma taanna sunguisaqatiginnara issimassangaluar pingaruuterartoruissuu amma nunanu allanut sunguisaqayaqatiginnissaq attaaneruissuusarpoq maanikkaanni soorlu immikkuineqaqqattarput attaa sunguisarnerm takusarput kisiannilaangalaqatigikkaanni tassunguisaqatigilluni hutiilimeeqatigilluni tamam tassa taanna immitsinnuataqatigilernissamuami luaqutaasoruissuusaq uani aama ilangutassiami tassa paraguayarmiu oqarpoq kalaatit sakkortoruissuarmik unameriaaseqarput tassa kalaatit tusaamaanaqaatigiwaa sakkortuumik unameriaaseqarmut taanna imma kalaatit ippaseqqaariingaa qaqqassuara kalaatit sakkortuumi unameriaaseqarput erupamiutut aqsariaaseqarneraamma ilutigalugu taannaam pisariaqartippa kalaatlianginerpaarsuungillat taamaattumi artaatingut nukit luppeqartariaqarpoq tassuun tassanilu imma sakkortuumi forsvaareriaasoq imalunni taakku eqqaassangaan tas taakkuupput pingaruterartoruissuin minutti 15 raangiupata kalaati Paraguay munammisussaaput miilu ippassa kalaatiaqsarnerat itnalilisseu qano nalilissaviuk Ungittoruissuuq unaqqarsaatigaani isiginnaartorpissuit арсаридаасуултуни første kamp ernertuaannarami taataani ippasqaangertuartoruissuu at forsvaaruna firebakkeden taasartagarpu taanna nukittorsaqqilarissaau kisana jungittoruissuu iisaaramma kiimnernermisut arsartuariarami redningsprocentigissuartuni taava una forsvariluatserpissinnaagunikkut tumikkut taa flori sukkasuut kontraqattaarsinnaatsik mukamartartuangatsiarsinnaap inuujuk sunguusaqatiginissinni anguniakkasi Spaniami uani unamminermi passiuttorm takuigit ja ataqatigittoruissuupput forsvaarni ikiоqatiginnerat atasoruissuuq taavalu opløbeni taasangaat sukkasuumeqummun atortoriuga kontraqtassuunnikku aamma isaatitsit musaangua Paraguaynuna qano ilisaqatissinnaarpartaati artaani arsartuni immikviittumi maluginiangassaqarpugut uku ippassuunamminerat isiginnaaraakku ukussilataaniittui tassa pakkimittui talerpersaamerpeqqeqqanittui taakkuupput mooleriarsinnaasut ukuarsariasiat oqartarnerattut aatsuupiskiusor miilugeqqaavaa tass Amerikka kuataarni arsariasiatortoruissuat nalunarsinnaasarpu arsartuullune qanoraleriasaarnissaat attaannerusarmata uani ippassa mooleriartaarneri isiginnaaraanni assut nikorfaannartut mooleriarnerit atortoruissuat onerhornin taaneqartartut ringlini taaneqartartut tas ataasiakkaartut taakkua atortoruissua ippassa tassa
Kingussermek 2016 med Argentina med Panama-programma Paraguay tomlungorpo. Aqtaatuut uani ilimaisinnaarparput kalaasit ajugaari uissuissis. Tan pappiliassatigut nukittunerunera kalaallit isertuussassaangila. Taamaattumik neriuppungaa maallartilluarlutillu fokusereqqissaarlutik una suliassertingussanga ippassaan oqarpungaamma unamminer tassa ullutaanna pingaarnerpaasartu ullumikku Paraguay ajungaaffigisariaqarpaat qanorluni semifinaalerniaruni taamaattumik ajungaaruissuarnissaat ilimanarsinnaavo kisiannia peqqutaavo arsartoqanu piareersimatigiine qanorlu fokusereertigiine uani ippassa kalaallit arsartuit tamangayammi isertinneqartu takkuagut kua ittorisagut arsartuni ullumikkumut qannaatorsuutigisinnaavagut uku akutaanikkut minilleqqarsaatigissagaan imanarpuammu ullumikku napingaartu første halvleg isersimagaatiassa arsarpingaarnerpaat taava tikussaarpu en halvleg qaguorsaartilaassanneraayuku amma aqaguunamminisaan pingaarutaqarani der Morten qaadaassagut sigittiisaaquutsinaamma taatsiarviilasin Tuarsinnaavagut kalaallilu annaasilluarsinnaasut muusaangua. Ja tästä ippaseisa takusitaajungittoruissuor miidoqarneratuaamma træningsprocenttia qappasissoruissuor 50% sinnertnuu træningsprocenttiarpor soorunalimi taanna attannissa isaap tingaarutreartoruissuor kalaallit arsartuit kisianniliamma taatsiap iseriasaarnissaanu taanna neriuppunga ippassarmingaanni ippasaimmaa pissanganerit pillutilluamma eriarmata taamato kingutti minutsiisersimanini atittuangila arsarnani tingoraaderaangamiam taatsia tingoraadерtarpu taamatamneriuppunga piareersimassaso iseriasaarnissa minut imalunniit siuariussuassappada kalaattit aamanammina arsarluarnani misingilaartungu sensiligissalaarluni imminuupseriner taannaam pingaaruteraartoruis oqalattuninga taqinginitini inuuyuk unuunammina qanunaammassissangatippiuk kalaallit ajungaaruissuarnissailimangiwaa qasqassi Ma for 18. For 18. Milo? 34-16. 34-16. Mange op. 36-18. Altså 36-18. 36-18. Og nu man der, og bare det du sætter sinut, men det er ret sætter sinut, nu er mulgården, der er i brændt, så må du mikrofon et, den er jo bare putt.